bana ya nzambi mbote na beno kese yengemba kuvanda na bantima na beno bubu ikele lumingu ya 10 ya mvube na lumingu ya bubu beto takuwa na nsangu ya mbote inki mutindu Kristu kele kulonga beto na kuzinga bumosi kana bwala kele ya kupanzana na vita yolenda zinga ve yolenda kuvanda bumosi ve yokele kaka na ntitisa na mpasi tina mawa pampangi batondama na nsangu ya mbote Kristu kele kulonga na bantu nde beno kuikila beno kwisa na mono beno kuvanda ya kukanga matimono na kinduku ya keleka nani ya impangi na mono nani ya imama na mono nani ya ileke na mono nani ya nduku na mono kele muntuina kele kuwa ndinga ya nzambi ikele kusadila yo na luzingu na yandi ikele muntuina kele kuvanda bumosi kele muntuina kele kuzingila luzingu ya mpa kele muntuina kele kuta ya keleka kinduku ya mpa ya Kristu mene kunata bampangi batondama na nsangu ya mbote bamfarisi kele kutuba nde Yesu kele kukatula bampeve yambi sambo yandi mosi kele timfumu ya nene ya basatana yoina kele kusadisa yandi na kukatula bampeve yambi bampangi batondama talanki mutindu na luzingu na beto bantu beto kele kukwikila veya keleka na ngolo ya nzambi beto kende kutalaka e beto kele kumonaka kana muntu mene yantika kusala kisalu ya ngolo ya kuluta bantu ya nkaka bantu kia yantika kupinga ndoki kana muntu mene yantika kusala commerce bantu kia yantika kupinga ndoki kana muntu mene kutunga nzo ya nene bantu kia yantika kupinga ndoki kana muntu mene kusumba bakamio ya mingi bantu kia kupinga ndoki kana muntu kele kutuba masonga bantu kele kupinga ndoki bampangi batondama konso muntu kutala na luzingu na yandi inki mutindu yani kele kundimaka ngolo ya nzambi inki mutindu yani kele kundimaka malungalala kele kukatuka na nzambi inki mutindu yandi kele kukangulaka ntima na yandi kutaki nduku ya kele kati Yesu Kristu bampangi batondama bubu yayi Kristu kele kusadisa beto na kubambula mbundu na beto na kubambula ntima na beto na kutita boma ve sambu ya beto kele kutita boma kana muntu kele kusala bima kuluta beto kele kubinga ndoki Kristu beto mene kuyambaka yandi Kristu beto kele kubakaka yandi konsu kilumbu na misa inki beto lenda kukatuka na boma ve inki beto kele tingolo ve ya kubalula ya kuidika ya kubongisa mabwala na beto ya kubongisa luzingu na beto nzambi yandi mosi mene kuganga beto na kuzinga luzingu ya kitoko na kuzinga luzingu ya ntomo kele na kuzinga luzingu ya mpamba ve kele na kuzinga na luzingu ya buzoba ve kele na kuzinga na luzingu ya kigoigoi ve kele na kuzinga luzingu ya ntomo luzingu ya mpa luzingu ya keleka bampangi batondama ya beto kele kubikana na kigoigoi ya beto kele kumona kaka mambi ya bantu ya nkaka ya beto kele kundima ve ba bifu na beto mosi bisalu na beto mosi yambi nde beto kubalula ntima beto kele bonso bampangi batata na beto ya ntama ya buntete Adamo ti Eva na munkanda ya ntete ya bubu pokele kupesa beto ndamu malongi yayi histoire yayi ya Adamo ti Eva na kilanga ya nene ya nzambi kusalaka na lupangu ya nene kuna kuvandaka lupangu ya mpa lupangu ya luzingu ya mpa lupangu ya makeleka lupangu ya lutondo lupangu ya kese kansi Eva ti Adamo
mene kusadila ve bansiku ya nzambi kupesaka. Beno kudia mambo mayonso ya banti ikele na kati ya lupango yai, kansi nti na kele na kikatikati ya lupango beno kudia mambo manayo ve. Sambo ikele nti ya luzingu, sambo ikele nti ya masonga, sambo ikele nti ya mambi ti mambote. Bampangi batondama nkento mene kudia timbuma. Nde nyoka mene kupesa yandi, yani mene kupesa na bakala, bo mene kudia. Siyo kelinki ya keleka disumu ya kisina beto kele kutubaka disumu ya kisina, disumu ya batata na beto, tiba mama na beto beteni kutuba pirina disumu ya Adamo di Eva. Kele inki ya keleka disumu yai, ya mpukumuna ya satana na kidimbu ya nyoka. Bampangi batondama disumu ya kisina yo ikele disumu ya muntu kele kukituka, yani kezola kukituka nzambi ya muntu kele kudikumisa yandi mosi. Adamo ti Eva sosaka na kudikumisa bomosi ndebo kukuma banzambi yo ina bomene kusala disumu yai. Ikele disumu ya kufukimina bikeko, idolatri, na kusosa nde ngekele na katikati ya makambo yonso, ngekele na mambo yonso, ngelenda kuwila muntu yankaka ve, nzambi ngelenda wila yandi ve, ngemekuma nzambi ngemosi, ina ikele disumu dikisina. Disumu ya kufukimina bikeko, disumu ya kufukimina ngemosi. Bampangi batondama beto kele bigangwa ya nzambi, nzambi kugangaka beto na kuzinga luzingu ya ntomo na kati ya kilangai ya nene na kati ya jardin yai, yandi kusalaka beto sambo na mpasi ve, yandi kusalaka beto sambo na masumu ve, yandi kusalaka beto sambo na kikoikoi ve, yandi kusalaka beto sambo na lulendo ve, yandi kusalaka beto sambo na luzingu ya ntomo, luzingu ya luzitu, luzingu ya kiese, luzingu ya ngemba. Ya Adamo di Eva mene kusala disumu yai, bawanzio mene kukatula bo na kati ya lupangu yai, lupangu ya ngemba, lupangu ya kiese. Na mpira bo mene kukatula bo, betolenda tu bande bo mene yantika kimpika. Kimpika tisongujila nde kumona mpasi na kuzinga. Kansi nzambi na lutondo na yandi mosi kibeni, yende mene kutinda mwana na yandi umosi Yesu Kristu, sambo nde kinduku ina kuvutuka diaka ya keleka kinduku yampa. Yesu kele kinduku yampa, ina ya beto fete kukwamina, ina ya beto fete kuyamba. Nde luzingu na beto kukwenda na ntwala. Kana beto kele kuyamba Yesu Kristu, beto takutita boma ve. Sambo Kristu kele ngungudi na beto, yani kele ngungudi ya mbote, yani kele kubumba beto, yani kele kukeba beto, yani kele kulangidila beto. Beto kuyamba Kristu. Ya beto kele kuyamba Kristu, ya beto kele kutangulula kinduku ya yampa, beto kele kuyilama beto yonso na kupaka kimfumu ya nzambi. Santo Paulo na mukanda ya zole ya bubu na ba Kristu ya bwala Korint, yani kele kuvutukila kutubande, beto ba Kristu, beto kele bantu ya bwala Zulu. Beto kele kuyilama konzu kilumbu na kuvanda na bwala ya Zulu. Bwala Zulu ikele bwala ya bantu kele kuzinga luzingu ya mpa. Ikele kisika bantu kele kuzinga luzingu ya ngemba. Ikele kisika bantu kele kuzinga luzingu ya lutondo. Ikele kisika bantu kele kuzinga luzingu yai ya ntomo ya kukonda nsuka. Bampangi batondama na lumingu ya bubu beto yonso kubambula mbundu ya kuyamba Kristu, beto kutangulula ya keleka kinduku yampa ti Yesu Kristu, sambu yandi mosi ikele kuwakana yampa. Na mpila ina beto takuilama ya keleka na kuvanda kanso kilumbu bantu ya bwala Zulu. Beto takuilama ye beto takuzingila ya keleka kanso kilumbu bansiku ya Yesu Kristu kele kupesa beto. Malongi ya Yesu Kristo kele kulonga beto,
sambu ya beto kele kukwikila ya keleka na yandi kukangama na yandi na kinduku ya yampa beto kele bampangi na yandi beto kele bantu na yandi beto kele bana ya nzambi ya Yesu Kristo yandi mosi imene kusumba beto na lunungu na yandi ya keleka nde beto kutita boma fe na luzingu beto kuyamba yandi ya keleka ye beto kutangulula konsu kilumbu kinduku yai ya ntomo luzingu na beto takukwenda na ntwala luzingu na beto tavanda luzingu ya ngemba tavanda luzingu ya kese tavanda luzingu ya ntomo luzingu ya ndolula luzingu ya kuidika bisika beto kele luzingu ya ntomo luzingu ya kitoko luzingu ya bantu ke dila mpamba ve kansu luzingu ya ntomo yai ya Yesu Kristo yandi mosi ikele na kikatikati yade kele kulangidila beto bonso ngungudi yai ya keleka kele kulangidila beto yo ina bampangi ba Kristo monta kupesa beno lusambulu ya mfumu nzambi ya ngolo yonso kusambula beno Tata, Mwana, Timpeve Santo. Amen.